Hnub no peb tau luag nyiaj na, tau luag nyiaj ib tug tsiaj rau uas peb tus npawg Tshaj Yees na. Kuv kuj pab kaj yuam av, nej kuj pab. Peb teeb lub kaus haum nkag no nej puas kam na? Los, peb nkag lub, peb teeb lub kooj koos haum no na. Zoo siab na, zoo siab no peb tau mus saib uas pab rau peb tus pheb Tshaj Yees tib cov nkag peb xwb. Ib pliag tuaj kuv mam so mas. Peb tuaj coob kawg. Peb luag npas xis yog tau 4 lab 5 phav na. Thiaj li nquag cab. Cov nyuj yuag xwb. Laim na, nrhiav laj nyuj tab tom tas mus tsev na. Tuaj mus pab Tshaj Yees na, tuaj mus pab peb tus phab ej Tshaj Yees. Mus txhij mus txhua li na. Tib co phab ej thiab tib co nam lob nkaus nkaus xwb. No peb cov kiag. Peb mus koom haum los tag ces peb los noj mov na. Kis khaub piaj. Cov peb tias sib hlub hlub thaum ub txoj sia na. Tus no na yog peb tus phab ej Tshaj Yeej tus poj niam yog tus no na. Tab tom muaj ib plab me nyuam thiab txawm hlub tiag tiag. Yog li no, tag nab yog ces li kuv hais na, tag nrho kwv lem thiab tag nrho cov phooj cov ywg qhov no, kuv hais lo lus sib tshab tias cov tsis ua tib si los muaj. Tus no yog ob tug hauv paus na, ob tug no ob tug hauv paus yog kuv yog tus paub. Cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg txhua tus, txhua tus, yog li no no ces uas kuv xav hais rau nej sawv daws hais tias muaj dab tsi ua nej sawv daws tsaug no na. Nej muab ib tug rau kwv lawm los kom tseg txhiab txhiab puas tus rau nej txhua leej txhua tus, nej lub neej tom ntej no nej tau noj tau haus, nej ua dab tsi kom tau raws nws siab xav sib ntshaw, nej txoj kev ua nam ua yeeb yaj kiab ua ib txoj kev kawm rau sawv daws no los kom tsuas muaj loj hlob yawm ua mus kom teb chaws kawm nej qhuab qhia nej, kom nej muaj nyiaj muaj txiaj, ua dab tsi kom tau raws siab xav. Tus mus lawm los kom nws tsuas tau txoj kev tog kev taug xwb, nej cov nyob kom yug tub yug kiv kom puv vaj puv tsev khwv nyiaj khwv txiaj kom puv hnab xwb. Kuv yuav coj peb mus saib tus npawg Tshaj Yeej na, cov nyuj los yuav muab tua rau nws na. Sawv daws saib na, ib tug yog tus no, ob tug nyuj na, ho tus no yog tag nrho ib co phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb mus saib na. Tus no yog peb qhab nab uas Nab Phoob los yog Xab Dees thiab na, thiab yog cov phooj cov ywg sawv daws uas txawm tsis yog Nab Hoob los sawv daws sib pab ib leeg me ntsis me ntsis kuj tau ib tug nyuj kuj tsis loj tsis me thiab na. Li hais sawv daws sib pab ces tau tus loj li no xwb no kuj yog zoo siab thiab ua rau sawv daws tsaug kawg nkaus li na. Ib sim phooj ywg ces tag zaum no tiag tiag ces yuav tau pab ib leeg me ntsis ua kev zoo siab rau yawg, yog mus pem ntuj los yog mus hauv dab teb los kawm ua thiaj li nco ntsoov peb na.